Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan iyo ang ikatulong aldaw kan Misa de Aguinaldo. An sa tong mga mass sponsors, iyo po ang mga minasunod. Preciosa Lim, Hiyan Si, Tunet Uy, Pudi Astillero, Eden Lyrico, Mr. and Mrs. Arlene Relucio and family, Denny Palangka, Maribel Ranyola, and Meg Los Baños. Siring man isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat for the first wedding anniversary of Mr. and Mrs. Michael Resco. In honor of St. Jude dulot ni Marichu Gomez. Pasasalamat man dulot kan sa Linel family. Gigi Leonarda A. Laurayes. Asin pasasalamat man dulot ni Alan Jude Luxin and family. Para sa espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa espesyal na kahagadan man dulot kan Garcia family. Prayer for taking the Mechanical Engineering Board exam on February 19, 2025. Dulot ni Alessandro Locsin and family. Sa espesyal na kahagadan for spiritual guidance, dulot ni James Edward. Asin sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Almira B. Binos. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Para kay Sonia and Ernesto, dulot kan Carlos family. Sa kalag ni Angela, dulot kan F and S Velasco. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfa Lee and family. Sa kalag ni Milagros and Isidro, dulot ni Canfidelino family. Para sa kalag ni Romilin, dulot ni Shaira Gallarde.
Emmanuel, Diyos uya sato, an ngaran kan satuyang kagurangnan sarong panuga, naan mahal na Diyos, danay nakaibahan niya to. Sa enot na babasahon, si Propeta Jeremias, hinuhulitan an banwaan, nangapit masasaksihan ninda sa sadiri nindang mga buhay, an kadakulaan nin Diyos. Daina ninda kaipuhan romdumon pa an Exodo hale sa Ehipto, tanganing mahiling an pangatama nin Diyos sa sainda. Ninhuli tasinda makakabalik sa sadiri nindang daga. Siring man sa Ebanghelyo, nasasaksihan ni Jose sa sadiri niyang buhay, ang dakulang milagro na nahahaman sa pupunan ni Maria. Daina kaipuhan magbalik sa kasaysayan, ninhuli ta sa sainda mamumundag an aki nin Diyos. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin sarabay po kitang mag-awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ang katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Ikatulong aldaw kan sa tuyang pagpuka, sa pagtaong onra ki Birhen Maria, naghahalat kan pagkamundag kan Mesiyas. Kitang mga nagagabatan kan sakal, kan pagkakasala asin kagadanan, pinapagian kaining pagdatong kan Mesiyas. Hinahawas niya kita hali digdi, tinatauan nin panibagong buhay. Kaya sa pagsarig, inaako tangon niya ng satuyang mga kasalan, nagtutubod na pinapatawad kita kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
Tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, papagkanigoan na kaming nagagabatan kan sakal ning kasalan, nagikan sa daan na kauripnan, makaligtas, huli kan hinahalat
na bagong pagkamundag kan bugtong mong aki. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa paagi ni Propeta Jeremias, ang Diyos na nuga nin kaligtasan sa harong ni Israel. Sa Ebanghelyo, ipinagbuot ni Jose na ngaranan ang aki ni Maria na Jesus. Ninhuli tatutubuson niya at sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsasabi ang kagurangnan, maabot ang panahon na pipiliun ko ang sarong matanos na kapag-arakian ni David, tanganing maging hadi. May kadunungan niyang paghahadian ang bilog na daga, dangan gigibuhon niya ang tama asin matanos. Magiging ligtas ang Judas sa panahonin sa iyang paghahadi, asin ang Israel mamumuhay na matiwasay. Aapodon siya sa ngaran na ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Maabot ang panahon, ang sabi nin kagurangnan, na ang mga tao dai manunumpa, huli sako bilang ang buhay na Diyos na nagluwas kan banwaan nin Israel, hali sa daga nin Ehipto. Imbis ka iyan manunumpa sinda, huli sako bilang ang Diyos na buhay na nagluwas kan banwaan nin Israel, hali sa daga sa amihan, asin hali sa gabos na nasyon, na winarakan ko sa inda. Dangan, mag-iirok sinda sa sadiri nindang daga. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa sayang panahon, mamumurak ang katanusan, ang kapanuan nin katuninungan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanuan nin katuninungan sagod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang sa imong hustisya, itao mo sa iya ang sa imong katanusan, hukuman niya lugod sa katanusan ang sa imong banwaan, asin sa hustisya ang sa imong mga dukha. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanuan nin katuninungan sagod paman. Huli ta iliniligtas niya ang dukha na nag-aagrangay sa iya, ang nangangaipo asin mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanuan nin katuninungan sagkod paman. Pag umawon ang kagurangnan ang Diyos nin Israel, siya sana ang nagigibo nin makangangalas na mga bagay. Umawon sagkod lamang ang sa iyang mamurawayon ng ngaran. Ang bilog na daga, mapanulugod kan sa iyang kamurawayan. Amen. Amen. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, ang kapanuan nin katuninungan sagkod paman. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
o poon kan harong nin Israel, tinao mo ang tugon ki Moises sa Sinai, madya sa pagtubos sa mo sa nakaunat na takyag. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini ang pagkamundag ni Heso Kristo. Si Maria na sa iyang ina, ikinasal ki Jose. Alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria. An sa iyang pinapangidam, gikan sa Espiritu Santo. Si Jose, sarong matanos na lalaki, asin habo niyang masupgan si Maria, kaya nag-isip na suhayan niya si Maria sa hilom. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpahiling sa iya sa pangaturugan ang sarong anghel nin kagurangnan na nagsabi, Jose, aki ni David, dai ka mag-alang-alang na akuon si Maria, huli ta ang ipinapangidam niya, gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin nga ngaranan mo siyang Jesus. Huli ta ililigtas niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabus na ini, tanganing mautob ang sinabi kan kagurangnan sa paagi kan propeta, mangingidam ang sarong birhen, asin mangangaki nin lalaki na aapodon Emmanuel, na ang buot sabihon, ang Diyos uya sa to. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang pagbuot kan anghel nin kagurangnan, pinakasalan niya si Maria. Alagad da inagdurog si Jose ki Maria, sagkod na ikapangaki kaini ang sarong lalaki na nginaranan niyang Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Paano po maaaraman na tunay ang pagkamuot kan sarong tawo para sa imo? How do you know that love is true? Anong sukulan kaiyan? Pinapatuod po kita kan kinaban sa mga ingranding ekspresyon nin pagkamuot. Nagarubaga, mas hararom, mas totoo ang pagkamuot kung mas magastos, mas dakula, mas maribok, dapat spectacular. Halimbawa, igwang sarong lalaki, nagrabe ang effort niya sa iyang girlfriend. Gusto niyang ikapahiling sa babae, nagigibuhon niya ang gabos, tanganing mapaugma sana ining sa iyang jowa. Sabi kan lalaki, sabihon mo sana, babayaan ko tulos ang trabaho ko digdi sa Manila. Mauli ako dyan sa Bicol para sa imo, magtaram ka sana. Wow. Isusurprise ta kanin sarong kwartong pano-pano nin mga burak, tanganing ikapamati sa imo na padabaon ta ka. Sarong aldaw, ma-propose ako sa imo nin kasal during sunset habang nakasakay kita sa hot air balloon. Wow. Effort con effort. Grand gestures and big spectacles are indeed beautiful. They are extravagant, breathtaking. But sometimes, aramta, they could be impractical and unnecessary. Digdi po sa Ebanghelyo tangon yan, igwang ipinipresentar sa tuya, na saruman na lalaki, pero iba ang pagpahiling nin pagkamuot. Saint Joseph is a popular saint. He is at the heart
at the center of the story of how the Messiah is born. Pero si San Jose, bakong arog kan ibang mga santo, pag hinilinta sa banal na kasuratan, mayong tataramon, mayong mga hapot na binabanggit, mayong halabang sinasabi. Some saints, we have quotations for. Pero si Saint Joseph, garo, mayo man kitang aram na quotation. Ano po? Mayo man kitang aram na sinabi niya in sacred scripture. He is presented in his silence. Pero ining pagiging silensyo po ni San Jose, this is a silence that is not empty. Just because a person is silent doesn't mean that it's empty. Dahil aram ta, sa likod kan pagiging silensyo, kan sarong ama, kaining agom ni Maria, igwang hararom na pagtubod, igwang maisog na buot, tunay ang pagkamuot. Narurumduman po siguro nindo ang sa indong mga ama, sa indong mga agom, lolo, mga silensyong lalaki, ano po? But just because they're silent, doesn't mean the silence is empty. Ngunyan, maski sisay man garong lalaki, masasakitan sa inagihan ni San Jose. Sarong aldaw, naaraman niya po, na ang babaeng nakatalaan na ikasal sa iya, igwa na palan dinadarang aki sa sinapupunan niya. Sa punto pong ini, sinda Jose saka si Maria, yaon pa sana sa betrothal stage. What is that? During the time of Jesus and Jewish society, day po tulos-tulos nag-aagom. Igwang inaapod na betrothal stage. Sa panahon tangon yan, we call it engagement. Pero bakong arog kan engagement ta, nagaro pagkakainuyunan pa sana, tatawan ning sing-sing. Sa panahon po ni Maria sa San Jose, ang betrothal stage, igwa na pong legal status. But sabihon, minimidbid ka na magiging agom, naghahalat lang, nagpipreparar. Nata, pag betrothal stage po, ang lalaki, pagkatapos na italaan ng babae sa iya, ang lalaki po, mauli na sa harong kan sa iyang ama, mapreparar nin harong o kwarto, dangan mabalik duman sa iyang betrothed woman, saka mangyayari ang kasal. Tanganing husay ang gabos. Ngunyan, pag naaraman po na ang babae, bados, may aki, ang babae pong siring, pwedeng ipagapo, pwedeng gadanon kan komunidad nata. Paano ka nagbados? Na ang agum mumayo digdi. Kasusupgan ka, dapat sa imo gapuon. Arog po kaiyanan sa indang batas kaidto. The Mosaic law says that they can stone any woman who carries the seed of another man. Sa silensyo po, inagihan ni Jose ang gabos na ini. Ang mga kahaputan, kisay naaki iyan. Paano nangyari iyan? Ang pagkaribong, paghuna ko baga, padaba man ako ni Maria. Natatakot siya sa mga posibleng mangyari dahil namumutan niyang maray ang babaeng ini. What will happen if the community will stone the woman I love? Maray na lang, ta si San Jose, maray na klasing lalaki. Sana all. Daipo niya gustong masupgan si Santa Maria. Kaya, nagdesisyon na kuta na si San Jose na susuhayan niya si Maria sa hilom. Magibos yan ning paagi, tanganing dain na mapasupog ining babaeng namumutan niya. Pero bago mangyari ang pakipagsuhayan, ipinasabot sa iya kan mahal na Diyos sa paagi nin sarong pangiturugan, na ining aking binibitbit ni Maria, bakong bunga nin pagkakasala, kundi hali ini sa Espiritu Santo, iyo ini an aki nin Diyos, iyo ini an Mesiyas na haluyon ng pighahalat kan banbanwaan nin Israel. Ipinasabot kan mahal na Diyos kung ano ang magiging papel ni Jose sa dakulang plano kan pagligtas kan kagurangnan. Si Jose na sarong panday, sarong karpintero, may papel
sa pagligtas kan tawo. Ginagamit kan mahal na Diyos, dawaan ordinaryong mga tawo sa plano niya. As in, ano pong ginibo ni San Jose? Upon waking up, what does Joseph do? Nagdangog. Sinunod niya ang mahal na Diyos. Pinakasalan si Maria. Inako ang aki na yaon sa sinapupunan niya bilang sadiri niyang aki. Joseph becomes the foster father of the Redeemer. Maybe not the biological father, but truly father to Jesus. Ano po ang satuyang sinyal, patunay? Nadangugta towards the end of Scripture, sa binasatang Ebanghelyo, nginaranan ni Jose ang aki na Jesus. Dakula pong bagay iyan, dahil ang nagngangaran lang sa aki in Jewish society, the privilege of naming a child belongs to the father. That's what it means when Scripture tells us, when St. Matthew says, nginaranan ni Jose ang aki, it means he was recognized truly as father. An ama ang nagngangaran sa aki. An ama ang may otoridad sa aki. And so, we see here the greatness of this saint. Ang kadakulaan po ni San Jose, da inahihiling sa mga engrandeng gibo. Imbes, nahihiling ang kadakulaan ni Jose sa kakusugan kan pagsarig niya sa Diyos. Minsan dahil niya nasasabutan kung ano ang nangyayari, nagtubod, nagsarig. Inataman niya po ang mag-inang Maria asin Jesus. And that is why today we call Joseph the protector of the Holy Family. And we extend that. Today we call him protector of the Universal Church. Igwa pa kitang magayon na titulo para kay San Jose, we call him terror of demons. Nahiling na po siguro nindo sa Netflix itong Mary. Nahiling taduman na ang mag-inang Maria saka Jesus, dinidemonyo. Siguro kung kaiba mo man talaga an immaculate woman, ang babaeng daing digta na iyon nagdadara kan Mesiyas, most likely pinapalibutan sindanin tentasyon. But Joseph was there. Marhay na agum, marhay na ama, nagbabantay kan mag-ina, binabantayan ang harong, terror of demons, protector of the Holy Family. Ginibo ni Jose ang papel niya sa plano kan Diyos. Silensyo. Bakong arog kan ibang mga santo na nagadan, did their martyrdom for the Lord, did great acts for the church. Si Joseph, inagi kita sa pagiging simple, mapakumbaba, silensyo. Kaya si San Jose, tinataanaw tangon yan bilang sarong modelo, nintawong namumuot sa silensyo, alagad dayopot. Di bale, kung ang pagkamuot, bakong ingrande, bako man yan ang hinahanap ta. Ano po? Ang hinahanap tang pagkamuot, consistent, faithful, or aldaw, he shows up. Iyo ang pagkamuot na hinahanap ta. Kadaklan na beses ang pagkamuot, ipinapahayag, bako man sana sa tataramon na pagsabing, I love you, padaba ta ka. Kadaklan na beses, nahihiling ang pagkamuot sa radit na gawi nin paglingkod. Padaba ta ka. Kaya oroal daw akong mamatang amay, tanganing ipagluto kanin pamahawan. Kung may tawo po sa buhay mo na aga-agang amay pinaglulutuan ka, padaba ka kaiyan. Padaba ta ka, kaya isasabay ta ka sa paglaba. Titipigon ko ang mga bado mo, dawat dai mo sinabi. What a beautiful expression of love na ipagtipig ang namumutan. Padaba ta ka, kaya papatapuson ta kang magtaram. I will not interrupt what you're telling me. Madangog ako sa imo because the first duty of love is to listen to the beloved. Padaba ta ka, kaya hahalaton ta kang makauli.
Dahil di ako mapapaturog ninto ninong sagkod na dai ko naaaraman, naligtas kang nakauli. That is why we tell our friends, our loved ones, text mo ako, chat mo ako pag nakauli ka na. That's an expression of love. Padaba ta ka, kaya tatamungan ta ka, tanganing day kaliputon habang nagkakaturog ka. Bakong arog ka iyan ng mga magurang ta, kan aki pa kita, maskingon yan. Sindaan huring makaturog, tatamungan an aki. O kung nawalat ka pa sa sala, naghihiling TV, kakargahon ka, ililipat ka sa imong higdaan. These are acts of love that are many times unseen. Mga ekspresyon in pagkamuot na pinapasiparata, pero pagkamuot na tunay. Dahil kadaklan na beses, ang tunay na pagkamuot, da iman nagkakaipo na maging dakula, asin maribok, asin magastos. True love can also be seen in quiet, consistent, and faithful expressions of care and concern. Mga tugang, makaarog po lugod kita ki San Jose na naging dayupot sa pagkamuot. Ngunyan pong maabot na Kapaskuhan, lugod mahiling ta asin maapresyar ang mga regalo sa buhay ta nakadaklan na beses, dahil nakapatos sa magayon na gift wrapper. Igwang mga regalo sa buhay ta na dahil kayang tumbasan nin kwarta. Many times they're inside our homes, unappreciated. They're inside our homes, consistently showing up. Pag yaon kita sa kaluyahan, kamunduan, yaon sinda. Mga kapamilya, mga amigo, presents who are not wrapped in beautiful wrappers. Ngunyan nakapaskuhan, mahiling asin maapresyar talugod ang mga tawong silensyong namumuot sa sato, siring ki Jose, ki Maria, siring ki Jose, ki Jesus. San Jose, protektor kan Sagrada Familia, ipamibi mo kami. Tindog po kita. Darhunta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadian, tanganing maandam ninda ang banwaan sa pagdatong nin kagurangnan, mamibi kita. Ang mga namamayo sa banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang kabuhayan sa katanosan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga dukha, daing trabaho, nasa kahorasaan, tanganing sa saindang paglaom sa maabot na paratubos, makapakusog sinda sa pagtubod sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kita gabos na uyas sa misang ini, tanganing magmahigos sa pagpamibi asin sa paggibo nin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Sa silensyo, rumdumunta po ang hinahagad tang espesyal na biyaya sa siyam na aldaw na inina sa tuyang pagpuka. Asin girumdumunta man ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji, urog na itong mga tawong silensyong regalo sa to. Ako Ama, ang samuyang mga pamibi, ika ang samuyang pagkamuot asin paglaom. Inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang sakripisyong idudulot sa imo, magpakanigo sa mo sa ngaran mo. Tanganing sagkod pa man, makisumaro kami sa imo, nahuli kan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagkamagagadanon. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, ki Santa Maria, danay na Birhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo. Siring mandanay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Hesukristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya naguumaw ang angheles, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang dominasyones, nagtatakig ang potestades, ang bertudes kan kalangitan na sinanpaladan na serafines, sarabay na nagsiselebrar sa kaugmahan. Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mag-iriba na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, ina nin paglaom. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, protektor kan Sagrada Familia. Kaiba ni San Judas Tadeo, asin kan iba pang apostoles, kan gabos na santos, asin gabos na nagutob kan sa imong kabutan. Magkanigong magin kahiras lugod kami kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway kami sa imo siring man, huli ki Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan aki ni Jose. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong pariligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya si Jesucristo, aki nin Diyos, aki ni San Jose. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtara makasana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, akoon milugod an sa imong pagkaherak sa tahaw kan sa imong templo. Asin maandam minin angay sa angay na kagalangan an maabot na solemnidad kan sa mong pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po inis sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po ang Misa di Aguinaldo para sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor. Igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Nagpuon na po ang Misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi, siring man ang Misa di Gallo. Nagpuon na po kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Siring man, available na po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Diyos mabalos po. Salamat man po sa gabos na nagsirbi sa misang ini. Sa indo po gabos sa aktibong pagpartisipar, nagmaratang amay, padaba si Lord. Siring man sa satuyang online community na nagsasabay sa live stream. Tindog po kita. Awitan taan mahal na birhen na namutan na gayo ni San Jose. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan mag-agom na Jose, asin Maria, bendisyonan lugod kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo.
Amen. Tapos na ang misa, lakaw, maglingkod sa mahal na Diyos. Salamat sa Diyos.